Carffosydd a'r stwff drewllyd yna rydych chi'n ei fflysio lawr y tŷ bach. Dych chi siŵr o fod ddim yn licio meddwl am y pethau hyn, ond dyn ni yn bob dydd. Mae dros 36,000 kilometr o garffosydd gyda ni, sydd ddigon i ymestyn yr holl ffordd o Amlwch i Auckland a nôl, i fynd â'ch dŵr brwnt i ffwrdd i lanhau yn eich gweithfeydd trin lleol, cyn ei ddychwelyd yn ddiogel i'r afonydd neu'r môr. Yn y rhan fwyaf o lefydd, mae'r dŵr brwnt o'ch cartref yn teithio i lawr i'r pebellau carffosiaeth, lle mae'n ymuno'r dŵr sy'n llifo oddi ar ein ffyrdd a'n toiau. Rydyn ni'n galw'r pebellau hyn yn garffosydd cyfunol. Mae ein hinsawdd ni'n newid. Mae hi'n bwrw glaw yn drymach, yn amlach. Felly weithiau, mae mwy o ddŵr yn ein pebellau nag y gallant ymdopi ag a allai achosi'r carffosydd gorlenwi ac yn achosi llifogydd mewn cartrefi a strydoedd. I atal hyn rhag digwydd, mae gorlifannau ar y pebellau sydd wedi cael eu dylunio'n bwrpasol felly i orlifo gan ryddhau rhywfaint o'r dŵr. Dim ond ar ôl glaw trwm mae gorlifannau'n gweithredu fel rheol, sy'n golygu bod unrhyw ddŵr sy'n cael ei ryddhau i afonydd neu'r môr wedi cael ei wanhau'n sylweddol, ac felly mae'n anhebygol o achosi niwed amgylcheddol. Rydyn ni wedi cael trwydded gan ein rheoleiddwyr amgylcheddol i wneud hyn. Mwyn bod yn fwy sicr eto bod ein gwaith yn cael cynlleied o effaith a phosib ar yr ymgylchedd, rydyn ni wedi gosod offer monitro ar lawer o gorlifannau. Mae rhain yn dweud wrthym pa mor aml maen nhw'n lleihau risg o lifogydd mewn cartrefi a strydoedd trwy ryddhau'r dŵr gormodol ac yn bach hyd. Os nad ydy'r gorlifoedd carthion cyfun yn gweithio fel y byddem yn ei disgwyl, rydyn ni'n cynnal ymchwiliad i ddarganfod beth sydd wedi digwydd a'r effaith ar yr ymgylchedd lleol mwyn ystyried unrhyw gwelliannau sydd angen cael ei gwneud. Mwyn gwneud yn fwy sicr byth nad ydym yn cael effaith negyddol ar ein ymgylchedd prydferth, rydyn ni'n anfon yr holl wybodaeth yma at ein rheolyddwyr ymgylcheddol mwyn sicrhau eu bod nhw'n fodlon ar ein gwaith. Rydyn ni'n gwybod ein bod ni'n gwneud ein gwaith yn iawn, am fod ansawdd dyfroedd Cymru gyda'r gorau yn Ewrop. Rydyn ni'n caru ein amgylchedd ac yn gwneud popeth y gallwn ni i'w amddiffyn ar gyfer cwsmeriaid heddiw a chenedlaethau'r dyfodol.